Anhte nawku hpung kaw na, ya mung, anhte nawku hpung gaw mahkawn hpung nga i, mahkawn hpung nga, dai mahkawn hpung gaw mying gaw Jandale ngu mahkawn hpung re i dai. Dai Jandale hpung hku na i, hpung gaw shang lawm taw nga ai, yung ngwi shadang, malawng hpung sa de i, yung ngwi shi, labang, langnaw, zangnaw na i, anhte hpe ya ten gaw mahkawn, woi mahkawn ai, mahkawn i, dai hku mahkawn, mahkawn a aten, hkying ten rai nga i, dai majaw yawng hte i, mahkawn hkawn ai aten hta i, yawng shang lawm lu na matu, anhte yung ngwi shi de i, yung ngwi shadang hpe saw shaga dat ai hku re. Yawng ngwi pyaw ai, laban nhtoi rai u ga law. Mi e tingnyang uba ngai na amyu mying shana mat ai i, langnaw zangnaw rai nga ai, langnaw ni, langnaw zangnaw rai nga ai, Jinghpaw hku na htinggaw mying gaw labang rai nga ai. Ya, dai ni ramma zinlum hpawng hta, ramma wunpawng, Jinghpaw ramma wunpawng ni hte, ndai zawn shawng nnan hkrum zup lu majaw mung, nachying wa kabu nngai law. Ramma ni, ya na ramma ni gaw, hpaji, nyang hpaji machye machyang ma grai, grai rawng ai i, ngu na she, marai rawng ai, n-jen rawng ai ramma ni re ai. Rai timung ya, shinggan kaw nga yang, dai corona ngu ai yoga ana ahkya ni hte, ru yak dam jau hkrum taw nga ai masha ni ma grai nga ai i, rai timung, ya anhte ndai moi na zawn nawku hpung ma, arau ma, n lu nawku ai aten ni ma, hkawng ning ram rai wa sai. Rai timung, ya ndai Wunpawng ramma hpung kaw na mi e, shawng nnan ramma ni hte zinlum hpawng galaw mayu ai, ramma ni hte shaga mayu ai, ndai Zoom hku na mi e, dai hku shaga di na, fellowship galaw mayu ai re majaw, ya na zawn, ndai hku Zoom hku na mi e lu galaw lu ai majaw mung, grai chyeju kaba sai. Dai na, ya na, dai ni na lamang ya, shawng nnan lamang gaw hpa baw i nga yang, mahkawn sharin ai lamang rai nga. Mahkawn sharin ai gaw e, anhte gaw, mahkawn ngu gaw, tinang na myit, hkiba myit, ru yak ai myit ni hpe shalan shabran ya na matu, mahkawn yu ngwi ngu ai, nga ai hku re. Dai majaw Karai Kasang ma, Chyum laika gaw hpa baw tsun ai i nga yang, yu ngwi, music hpe grai ra sharawng ai re ai da. Dai majaw, ndai yu ngwi madat ai hte, ramma ni, hpunau ni, sara sarama ni na myit masin hta e, ngwi pyaw ai, Karai Kasang a shaman chyeju lu la na ngu hpa ma kam nngai law. Dai majaw shawng nnan ni ga baw gaw hkrung rawt wa sai ngu ai mahkawn hte, shawng nnan na kalang mi hkawn dan na, hkawn dan na she, na ramma, manaw manang, sara sarama ni ma bai hkan di na bai, mai hkawn ai, ngu hpe saw shaga mayu law. Nang a shawng nnan ngai shawng hkawn dan mayu nngai. Yubak jaw e myit yawn hkrum si ai ningsin hkrung kata, myit ru myit tsang hpa simsa n nga, Karai hte mung san nga. Myit mada lam ninghtoi mu, chyoi pra ai Wenyi Hpung hte matu hkrung rawt sai, kam ai ni hpe simsa na lam jaw da, lu kata na shi rawt wa sai, shakawn kungdawn ga hkye la matu hkrung rawt wa sai, shakawn ga shi hpung shingkang dan hkrung wa u ga, Haleluya, shakawn ga. Ndai mahkawn gaw moi na, bai na sai mahkawn re ai rai timung, ramma ni hpe moi na ramma aten hta kalang mi bai, rawai na aten hpe myit dum na matu, jawm sharin lata da re nga ai. Dang nga yang, ndai Zoom gaw sa da. Zoom gaw me e, mahkawn laika madun ya na re ai. Nkau mi ka mayu manaw manang ni ma nga ai, rai timung, ndai aten nau n nga re majaw, ahkying nau n nga re majaw, dai YouTube hkan e ma mai tam la ai. Dai majaw, chyeju hte mahkawn laika hpe Ra hku rai, mahkawn ndai pyaw ai i, ngu na she ndai lachyum gaw da sang wa mi, sang lang dan nna sai i, ndai Madu Yesu Hkristu gaw anhte a yubak mara hpe gun kau na mi e, masum ya nhtoi hta hkrung rawt wa sai ngu ai ndai grai manu dan ai ndai shaman chyeju hpe, anhte myit masin hta hkam la nna, mahkawn shakawn na ngu hpe ma kam ai law. Yawng mu sai i, nang a yang, pat, dai nambat langai hpe bai kalang mi bai, ngai hku na bai hkawn dan na law. Okay. Lu sai kun? Nkau mi hkan ka ai ni ma nga ai, ngu na she. Ndai mahkawn gaw loi mi lu lu ai mahkawn re i, dai majaw. Kalang mi bai hkawn ai, kalang mi bai, kalang mi bai. Kalang mi bai i, kalang mi bai hkawn ga. Okay, nang ai, nang ai yang, nambat lahkawng bai, nambat lahkawng gaw shi hte music bung ai. Nambat lahkawng bai dum ya na, dum ya u. Okay, lu sai kun? Nang a yang mi na, nambat langai hte nambat lahkawng hpe pawng di na hkawn ga i. Nang a yang pawng na hkawn na, music nsen na kun? Ndai, guitar dum ai nsen na kun? Na i, na yang ndai hku galaw jaw ndai hku. Okay. Chyeju kaba sai law. Nang a yang, nambat langai hte nambat lahkawng bai pawng di na hkawn na. Ndai lachyum gai nga yaw, ndai ga si lachyum gai nga ai, dai majaw kabu gara myit hte hkawn ga. bai bai, chorus de bai sa ga. Lu ai, lu hkan nang ai ni nga kun? Lu hkan nang ai ni nga kun? Okay, da nga yang chorus, nkau mi nga atwi ni, achyi ni ma grai n-gun ap nawng ni nang hkawn taw nga ni hpe ma mu ai majaw, na chying wa chyeju dum sai hku re ai. Ramma ni ma hpa rai, ya na zawn i, dai hku, nta kaw sha dai hku sha nga ne sha, ndai masum hku na me i, ndai hku sharin hpawng hpe, ramma zinlum hpawng hpe, arau shang lawm yang majaw ma hpe chyeju wa sai. Hpa na i nga yang ndai mahkawn na lachyum gaw hpa baw i nga yang, Madu Yesu Hkristu na chyoi pra ai sai hte dai ni anhte hpe yubak ngarai nsin htawng kaw na mi anhte hpe hkye la sai nga lachyum re ai majaw, dai ni anhte na matu Madu Yesu Hkristu gaw hkrung rawt wa sai re ai. Dai majaw, ramma ni, nu wa hpung masha ni, sara sarama ni ma, ndai zinlum hpawng hta shang lawm let, Karai Kasang na chyeju kumhpa kabu gara ai shaman chyeju lu la na ngu hpe ma kam ai. Dai majaw, ya, chorus maga bai san ai. Chorus maga gaw loi mi tsaw ai. Rai timung, chye na ya rit ngu. Ngai ma grai law, barawn n lu hkawn ai rim jaw chye na ya rit. Ngai chorus sa na yaw, chorus de bai sa na. Haleluya shakawn ga, haleluya shakawn ga. Dai, haleluya shakawn ga nga, haleluya shakawn ga. Yawng hkra, lata nhku. Lata nhku, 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 nhku galaw na hkawng ga. Yawng hkra bai saw shaga nngai law. Hpa na i nga yang, yung, music ngu gaw, tinang na myit hpe shalan shabran ya ai, myit ru myit tsang la lam nga ai ten hta rai timung, music ndai madat ai hte myit gaw grai pyaw mat ai, myit pyaw mat ai, myit simsa mat ai re majaw, Karai Kasang hpe shakawn ai shaloi, haleluya, kabu gara di na shakawn na ye. Hpa na Karai Kasang, Chyum laika gaw, Dawi hkawhkam wa gaw, shi na kata lapu mu ai du hkra Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai gaw, myit masin kaw na, Karai Kasang na chyeju shaman chyeju hkam la lu ai re majaw, ndai hku shinggan hku na, shinggan nsam hku na htawng madun dan ai re majaw, nu wa ni ma, ramma nawm nang ni ma, Haleluya, shakawn ga, lup ta na shi hkrung wa sai, lup ta na shi hkrung wa sai, lup ta na shi hkrung wa sai, nye sha, lup ta na shi hkrung na na, dai hku hkan hkan ya ga, ngu, sa shaga mayu ai. Okay. Grai, grai, lakawn ai zawn rai taw nga ai. Yawng hkra, lata nhku na shakawn ga, ngu, da nga yang chorus gaw bai kalang bai hkawn dan na. Lup ta na shi rawt wa sai, shakawn kungdawn ga, hkye la matu hkrung rawt wa sai. Shakawn ga shi hpung shingkang, hten hkrung wa u ga, haleluya, shakawn ga. Okay, dan ga yang, nnan kaw na, ndai kaw yang, yang, ndai sharin kaw yang, hkawn mayu ai ni, ndai zun hku na mi hkawn mayu ai manawm lang ni hpe ma, shaga, saw shaga mayu ai. Dai majaw ya, nnan kaw na, ya, sharin ya du hkra, lu ai ni hpe ya zun hku na mi e, saw shaga mayu ai, hpa na i nga yang, ndai kaw na, manawm lang ni, sara sarama ni kaw ma, mahkawn chye hkawn ai, chye hkawn ai manawm lang ni nga ai, ngu na she, dai majaw, hpa rai timung, saw shaga mayu ai, mahkawn mayu ai manawm lang ni ya kaw na lajin da na yaw, dai, ya kaw na, ya, nnan kaw na, ya sharin ai du hkra, kalang mi bai hkawn ga. Karai na dai ni na lamang hta shang lawm mat wa ai, ramma manaw manang ni hpe ma, Karai mi chyeju wa sai hku re. Ndai bat gaw, ahkying nang n law re majaw, hpang na bat e bai, ndai mahkawn hpe bai, lang mi bai. Zung hku na me e, hkawn mayu ni hpe, mai hkawn ai ngu ma saw shana mayu ai. Da nga yang, ndai lamang hpe, mahkawn sharin ai ndai lamang hpe, ndai ram mi, hpungdim dat mayu nngai law. Chyeju wa sai yawng hkra. Nga i, grai chyeju taw, chyeju hkam sha ai, i, Karai Kasang, Madu Yesu gaw i, anhte masum ya, si hkam ngut ai hpang masum ya nhtoi hta hkrung rawt nna, anhte na mara mara yawng hpe la kau ya na, dinghpring ai sampra masha tai shangun sai, nga i, grai chyeju hkam sha ai mahkawn re i, yawng hte i, shaman chyeju de hpring tsup ai, myit hkam sha sai ngu i, hkam la law. Ndai ten gaw, ndai i, mahkawn ma, hkawn ngut sai i, myit ma, myit kaw ma i, grai simsa ai lam lu la sai ngu kam ai i, ndai ten gaw, anhte myit hpe shalan ya na i, myit simsa ai lam, ngwipyaw ai lam hkam sha lu na matu i, mahkawn ma madat ngut sai re ai majaw, ka hkrang aten rai nga i, majaw, ka hkrang hku na hkam la na aten rai nga ai, anhte ka hkrang ga baw gaw, Kugwi tsap ga ngu i, Kugwi tsap ga ngu ga baw re, yawng hkam la yawng i, yu n-gun jaw la ga. Wunpawng, Wunpawng, Wunpawng myu sha ni wa, Karai jaw ai lamu ga ginra hta. Nga pra, nga pra, ginru ginsa hkrap wa, majoi shingra bum sakse rai nga. Hpunau, hpunau, Wunpawng anau ni yawng, kahkyin gumdin manau wora nau pa. Sasawng, Wunpawng, ginra makawp maga, ru di ru hpang malap kaw n mai. Moi prat na ji woi ni a, gaw gap ai salu salat, manu dan ai anhte a mungdan. Si hkrun, si nan, ni hpun hprang hkum ai, ja lung seng mai sak mai lung ni hkrai. Oh, oh, Wunpawng anau ni yawng hte, Karai Wa hpe chyeju shakawn ga. Wunpawng, Wunpawng, Wunpawng myu sha ni wa, Karai jaw ai lamu ga ginra hta. Nga pra, nga pra, ginru ginsa hkrap wa, majoi shingra bum sakse rai nga. Moi prat na ji woi ni a, gaw gap ai salu salat, manu dan ai anhte a mungdan. Si hkrun, si nan, ni hpun hprang hkum ai, ja lung seng mai sak mai lung ni hkrai. Oh, oh, Wunpawng anau ni yawng hte, salang, manu jan ai anhte a mungdan. Si hkrung, si nan, myi hpun hkrang hkum ai, ja lung seng mai sak mai lung ni hkrai. Oh, ha, Wunpawng an nau ni yawng hte, Karai Wa hpe chyeju shakawn ga. Ha, ha, Wunpawng an nau ni yawng hte, Karai Wa hpe chyeju shakawn ga. Wunpawng an nau ni yawng hte, Karai Wa hpe chyeju shakawn ga. Anhte i, ya, Grai jaw ai mungdan ngu ai ga hkrang hpe i, anhte hkam la ngut ai hpang, dai ten gaw, anhte myit, anhte ramma ni a i, myit masa lam, anhte a myit n-gun du na, n-gun hkam la, n-gun i, n-gun e seng ai, ramma ni, anhte a prat lam de seng ai i, grai ahkyak ai ndai myit mungkan de seng ai, mai lasha aten rai nga ai, dai nga mai lasha hpe madat chyi loi anhte ramma ni i, ramma ni na myit ngwipyaw simsa lu i, hkam la ngwipyaw simsa hte, ngwipyaw i dai hku, myit hkam la lu na matu, anhte mahkawn aten rai nga ai, mahkawn ga baw gaw Kuki Sakpa nga rai nga ai, yawng hkam la lu na matu saw shaga dat ai law. Wunpawng amyu sha ni wa, ginding ga ni nang kaw na let, anhte ban nga pra hkrang hkrat wa sai, Dawhpu kanau mayu, dama htinghkring ni hte, ahkying gumdin hpawng jam rawt htang let, galu kaba wa sai let. Karai chyeju pri tsup ai, gumdin de nbu ngai asak ning jang, yawng hpe jaw ya sai le, myit dum chye nga ga, tinang sak ai shara, tinang gwi gwi shan sap, wunpawng muk hpe myit hkrum myit ra let, makawp maga sa wa ga. Grit ai tsaw ai lam hpe, shinggyim myit ni hte, hkum lata nga sa hpunau ni e, tinang asak marai manu shadan hte nga let, rau ja shakut sa ga. Htap madi ai myit ni hte, madi shadaw nga yang, anhte a Wunpawng mungdan, ngwipyaw simsa rai jang wa lu na. Wunpawng amyu sha ni wa, ginding ga ni nang kaw na let, anhte ban nga pra hkrang hkrat wa sai. Dawhpu kanau mayu, dama htinghkring ni hte, ahkying gumdin hpawng jam rawt htang let, galu kaba wa sai let. Karai chyeju pri tsup ai, gumdin de nbu ngai asak ning jang, yawng hpe jaw ya sai le, myit dum chye nga ga. Tinang sak ai shara, tinang gwi gwi shan sap, Wunpawng muk hpe myit hkrum myit ra let, makawp maga sa wa ga. Grit ai tsaw ai lam hpe, shinggyim myit ni hte, hkum lata nga sa hpunau ni e, tinang asak marai manu shadan hte nga let, rau ja taw nga yang, anhte a Wunpawng mungdan, ngwi pyaw simsa rai jaw wa lu na. Grit ai tsaw ai lam hpe, shinggyim myit ni hte, hkum lata nga tsang hpunau ni e, tinang atsam marai manu shadang hte nga let, rawng jawng shagu sa na. Htap mati ai myit ni hte, mati shadaw nga yang, anhte a Wunpawng mungdan, ngwi pyaw simsa rai jaw wa lu na. Anhte a Wunpawng mungdan, ngwi pyaw simsa rai jaw wa lu na. Hello. Anhte ya mahkawn dat wa le i yawng myit ma, salam shapan hkrum sai ngu kam ai i. Ndai ten gaw anhte myit mungkan e seng ai, ahkyak dik ai mai le sha madat hkam na ten rai nga ai, mai le sha hkaw tsun ya na matu, anhte sara Suhpum Awng Seng ni hpe hkying ten jaw ai hku re. Yawng ngwi pyaw hkam kaja ai hte Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga u ga. Dai ni she anhte ni ndai Kachin Youth Fellowship, anhte Jinghpaw Wunpawng ramma ni a kanawn mazum hpawng ya dai ni she hpang, nnan hpang ai shani rai na loi ra rawng gawng kya ai ni grai law nga ga ai, rai timung, ndai hku hkam sharang nna shang lawm ya ai majaw grai chyeju dum ai re. Jahkring mi, anhte ndai aten hta grai ahkyak ai myit, anhte Jinghpaw ga malai hta ning re ga malai nga ga ai. Myit ngawn yang hkum mahkawn ai da, ngu jang, kaning re ga malai ni ma naw nga ai ta nga yang gaw, myit kaji yang hkum lasi ai, myit yang mang ai, galaw yang dang ai, ngu mayu ai gaw hpa baw ta nga yang gaw, hkumhkrang hkam kaja ai hta grau ahkyak ai gaw, hpa baw ta anhte a hkam ja ai myit masin hpe lu da na, hkam ja ai myit masin, ja ai myit masin hpe lu na matu grau ahkyak ai majaw, anhte myit masin, anhte mungga n-gun, myit masin mungga, myit masin n-gun tai na matu mungga jahkring mi madat hkam la ga, manit 15 ram mungga n-gun madat hkam la ga, chyeju hte ndai PowerPoint jahkring mi naw madun ya rit. Okay. Chyeju kaba sai. Ngai na shaga mying gaw Suhpum ni rai ga ai, amyu gaw Marip Ningrang ni rai ga ai. Matut na. Matut na, PowerPoint, okay. Rai sa ya, ndai gaw kaning re sumla mu lu ai ta? Dai ga baw gaw ka dai hte maren, hkam ja ai myit masin, hkam ja ai myit masin. Anhte ni gaw, kaning re ai yak hkak ai gaw mi du timung le i, kaning re ai makau grup yin yak hkak taw nga ai rai timung, jam jau ai rai timung, machyi makaw hkrum timung, myit masin hkam kaja yang, dai zawn re yak hkak ai lam ni hte hpa n seng ai sha, dai zawn re yak hkak ai lam ni hpe lai kau da nna, kabu gara ai hte asak hkrung lu ai rai nga ai. Gara aten hta ta, myit masin hkam kaja ai shaloi rai nga ai, ngu. Rai timung, myit masin hkam kaja ai rai yang gaw, gade daram kabu gara ai hte asak hkrung lu ai, dai zawn re masa gaw nga ai. Lam shagu mahkra hkum tsup ga ai rai timung, myit masin wa hkam kaja ai, hkam ja ai myit masin n nga ai rai yang gaw, shi gaw gara hku rai timung, lam shagu mahkra hpring tsup nga timung, hkam kaja ai hte, kabu gara ai hte asak hkrung lu na n rai nga ai. Dai majaw, myit masin hkam kaja na matu gaw, grai ahkyak ai, grai ahkyak ai ngu ai hta, ahkyak dik htum rai nga ai ngu. Rai timung, anhte law malawng shinggyim masha ni gaw, myit masin hkam kaja na hta, hpa baw hpe grau madung dat mayu ai ta, grau myit shang sha ai ta, slide langai hpe yu ga. Ndai slide langai hpe yu shaloi, kaning nga ka da ai kun, yawng hkra mu lu na re. Hkam ja ai hkumhkrang, hkumhkrang hkam kaja na hpe grau nna ra sharawng ai. Re i, n re i? Yang gaw ramma ni, anhte Jinghpaw Wunpawng ramma ni, hkumhkrang hkam kaja na matu grai shaman ai, i ndai sport, hkumhkrang shamu shamawt ai, hpa baw na matu ta, hkumhkrang hkam kaja ai, body building ngu ai ndai, hpa baw ta, gym kasup ai, hku rai nga ai, hpa baw na ta, hkumhkrang hkam kaja na hpe grai ra sharawng ai majaw rai nga ai. Okay, rai sa, hkumhkrang hkam kaja na mung gaw ahkyak ga ai, rai sa, rai timung, dai hta grau ahkyak ai gaw hpa baw ta, myit masin hkam kaja na matu rai nga ai, ya, myit masin hkam kaja na matu, dai myit masin hkam kaja na matu gaw, gara hku galaw ra na ta? Mi tsun ai hte maren, anhte wa myit masin hkam kaja yang gaw, anhte hta ja ai myit le i, English ga loi shalawm na yaw, ngai grai kung ai gaw n re le, ndai strong heart ngu ai, strong, ndai ja ai myit masin, hkam kaja ai myit masin hpe anhte ni madu da ai rai yang gaw, dai ni ya yang anhte ni jam jau ai kaw nga timung, ya yang anhte ni gade daram yak hkak ai, dai zawn e, masa kaw du timung, anhte hta ndai ja ai myit, hkam ja ai myit masin, ndai strong heart, ndai ja ai myit masin anhte hta lu ai rai yang gaw, dai zawn e lam ni mahkra hpe tawt lai manga kau, awng dang tawt lai kau nna, kabu gara ai hte ningbaw langai hku nna, awng dang ai masha langai hku nna, asak hkrung mai na i, n mai na i, asak hkrung mai na rai nga ai. Dai majaw, dai ni na mungga grai ahkyak ai. Matut na, slide langai bai yu ga. Okay, chyeju kaba sai. Hpa baw mu lu ai ta, ka nang hpang gaw yu dat u, hpa baw, ndai blackboard wa i, kachyi sha re i. Blackboard kachyi sha re i. Ndai daram kaba ai blackboard mu ga ai kun, kai majoi she kaba ai blackboard gaw sharin ya nga ai. Da kasu hkan, jawng hkan e sharin ya ai. Rai timung, ning re ja ai myit masin n lu sharin ya ai, hpa baw sha lu sharin ya ai ta? Hpaji hparat, ga hku ngu na ndai technique ngu ai, hpaji hparat ni, theory ni lu sharin ya timung, hkam ja ai myit masin, awng dang ai ni kaw nga ai myit masin hpe gaw, ya anhte ni ndai Kachin Youth Fellowship kaw na sharin hkam la ga, ngu na, saw lajin mayu ga ai. Dai ni anhte Myen mungdan shara magup kaw nga ai, anhte mungkan shara magup kaw chyam bra nga taw nga ai, anhte Jinghpaw Wunpawng ramma mahkra hte hpe, dai hku i, saw lajin mayu ai rai nga ai. Anhte ni ya ra ahkyak ai hpa ta, hkam ja ai myit masin, ja ai myit masin hpe sharin la na matu rai nga ai. Jawng sa yang gaw, da kasu sa yang gaw, ndai technique ngu ai ni ngu jang hpa ta, knowledge ngu ai ndai hpaji hparat ni, tsi tsi ai hpaji ni, ndai myit hprap wan, gara hku gram na, gara hku galaw na, dai zawn re ni hpe gaw, sharin ya lu timung, tengman ai myit masin, hkam ja ai myit masin hpe gaw, ya dai ni anhte Kachin Youth Fellowship kaw na, sharin ya mayu ai rai nga ai. Ya ning re jawng grai law ai, mungkan hta jawng da kasu grai nga ai rai timung, dai zawn re hkam ja ai myit masin n lu sharin ya ai. Matut na langai bai, slide langai bai. Ndai da kasu ni. Okay, mu ai kun? Rai sa, ning re kai, mungkan hta grai kaba ai, grai kaja ai, da kasu mying kaba ai, da kasu ni hta mung, n chye sharin ya shi ai. Anhte Myen mungdan na gara da kasu kaw ma n sharin ya ai. Anhte ramma ni yawng, jawng lungga na re, da kasu lungga na re, hpa baw sharin ya ai ta? Ati pinya, atat pinya. Hpa baw ta? Dai ni sharin ya, rai timung, ja ai myit masin hte, hkam kaja ai hte ai myit masin hte asak hkrung na matu, sharin la na ahkaw ahkang n lu taw nga ai. Dai majaw anhte Wunpawng ramma ni hpa baw byin taw nga ai ta? Aloi sha, mungkan a pyaw hpa, lyen hpa, nam hpam lusha gaw hpa baw byin masai ta? Hkrat sum mat. Rai n rai i? Hpa baw na ning re, makau ding re, hpa baw ta? shi a hpang kaw nna hkan nang wa ai, anoi abya hkan nang wa ai gaw hpa baw ta? Anhte ning rai ja ai myit masin, tengman ai myit masin hte asak hkrung na ndai mai education, ya ndai ning re mai lecture, mai education ngu ai, anhte myit masin hpe gram lajang ai ning re lecture, ning re hpaji sharin la na ahkaw ahkang ginlut taw nga ai majaw, hpa baw byin masai ta? Anhte awng dang ai masha mai tai ai, woi awn ai, ningbaw tai mai ga ai rai timung, nanghpa lusha hta e lup mat ai, kadawng bang mat ai, gade ram yawn hpa n rai i, shi a grai handsome byin ai, grai yu tsawm ai, anhte a Wunpawng ramma ni grai n-gun ja ai, n-gun ja ai, n-gun ja ai, n-gun ja wa amyu ni re majaw n-gun ja ai le. Grai tsawm ai, gawng shing yan rai sa, dai hta e hpa baw naw, dai ni hpe atsawm sha akyu jashawn chye ai, ja ai myit masin, hkam ja ai myit masin hpe anhte matut na sharin la ga, dai hpe grai, hkung ngu na, grai saw shaga hpyi lajin mayu ai rai nga ai. Matut na slide langai bai yu ga. Rai sai, chyeju kaba sai. Ya ndai screen kaw yawng hkra mu na re ngu kam ai. Chyeju hte shang lawm taw nga anhte ngai hpra hte rau jawm hti yu ga, ndai Jinghpaw ga yawng chyoi kau a ngu myit kam ai. Anhte rau jawm hti yu ga. Awng dang ai ni gaw gade yak hkak ai rai tim, laga masha ni hta n nga ai, awng dang nan, awng dang wa na myit masin nga ma ai. Okay, chyeju kaba sai. Awng dang nan, awng dang nan, awng dang wa na myit masin nga ai. Mungkan hta awng dang ai ni, mungkan hta grai ningbaw ningla tai taw nga ai ni gaw, mi nnan kaw na kalang ta ningbaw ningla awng dang ai masha ni tai ai, n rai nga ai. Mi dai zawn re awng dang ai masha n tai na matu, grai n tai shi yang, dai zawn re ningbaw ningla grai n tai shi yang, kaning re lam ni hpe hkrum zup ai lam ni nga ai ta? Laga masha kaw n nga ai awng dang nan, awng dang mai ai myit masin. Chyeju hte hkan tsun yu ga, ndai ga si grai ahkyak ai. Awng dang nan, awng dang mai ai myit masin rai sa, dai myit masin hpe sha shanhte lu tawn da ai. Gade daram yak hkak ai shara kaw mi nga taw nga timung, gade jam jau ai shara matsan mayan re wa rai timung, shi a myit masin wa awng dang nan, awng dang mai ai myit masin shi kaw nga taw ai. Hkam ja ai myit masin rai nga ai, hkam ja ai myit masin. Dai shi kaw nga ai shaloi, gade daram jam jau ai, dai zawn e shara kaw na rai timung, rawt wa ai, rawt wa ai. Dai majaw dai ni, anhte ramma ni ndai myit masin, ndai mindset, ndai mindset, anhte sharin la ga. Slide langai bai. Nang gaw, anhte wa gram mai ai. Tsi rung de sa yang gaw, ya prat gaw wa gram yang grai, nkau gaw wa n tsawm ai le, ngai ma wa nau n tsawm ai. Wa n tsawm ai yang, tsawm hkra gram la mai ai. Ya gaw, tsi rung gaw grai mungkan hpaji rawt jat wa sai majaw, wa n tsawm yang, tsawm hkra gram la mai ai. Rai n rai? Wa gram, nang gaw anhte ramma ni hta wa gram hka ai lawm na kun? Ndai Korea mungdan hkan e gaw wa grai gram ma ai ramma ni, wa n tsawm yang grai tsawm wa hkra wa gram ai. Wa gram yang gaw, ngai na yang gaw, naw htum gaw sen 10 jan ma ai da. Dai hku wa gram, n gram, n tsawm ai hpe tsawm hkra gram la yang, grai kaja mat ai, wa tsawm mat yang, grai shi hpa da, ndai confident ngu ai baw le, i, tinang hkum tinang kam ai myit ni grai pru wa, wa tsawm mat ai majaw. Mashi kashin kau yang ma, mashi hpe bai shading ya ai, shamai ya ai tsi rung ni nga ai. Lata kayaw kau ai, lata kashin kau yang, shamai ya ai, shading ya ai, bai gram ya ai tsi rung tsi gawk grai law nga ai. Rai sa, ya dai zawn re tsi rung tsi gawk gaw grai law nga timung, anhte a myit masin ni wa loi mi, hpa da, magaw taw ai. Anhte a ndai myit masin hte asak hkrung yang gaw, hkyen za na lam sha nga ai. Gade daram kabu gara ai hte asak hkrung mai ai shara kaw nga timung, jam jau na lam sha nga ai, ndai myit masin. Dai majaw, ndai myit masin hpe gram ra, ndai myit masin langai hpe sha lu gram kau ai rai yang gaw, anhte ni kabu gara ai masha, i, kabu gara ai asak hkrung lam hpe madu lu na, awng dang ai ningbaw ningla ni ma tai wa na, ndai myit masin hpe gram ya na shara wa, ya, ra gaw ta, anhte Kachin Youth Fellowship kaw na, anhte myit masin gram la ga. Myit masin gram la ga. Anhte myit masin, ndai myit masin de asak hkrung yang gaw, ngai hkyen za na lam sha nga ai, jam jau na lam sha nga ai. Ndai awng dang ai ni kaw nga ai myit masin, awng dang na lam sha nga ai, ning re myit masin hpe anhte ni gram la ga. Hpang jahtum hku nna ga langai mi tsun dan mayu ai law. Ya ngai slide ya na lang gaw bai hkyen lajang wa na, mungkan hta grai ning tawn ai ndai hpa baw ta, majan a hkawhkam rai nga ai Napoleon ngu ai na ga na kun? Napoleon ngu ai masha, dai Pyintit, France, Pyintit mungdan a, dai hku yu maya hpyen la kaw na sha hkawhkam kaba tai mat ai wa rai nga ai. Napoleon ngu ai wa hpe na ga ai, chye ai law ngu ai wa chyeju hte lata layung sharawt dan ya rit. Chye ai, Napoleon ngu ai wa hpe chye ai nga ai wa chyeju hte ta layung sharawt ya rit. Nau n nga i, chye ai i. Napoleon chye ai i. Rai sa, chyeju kaba sai, chye ni nga majaw chyeju dum ai. Okay, dai Napoleon ngu wa gaw, yu maya hpyen la kaw na hpa byin wa ai ta? Hkawhkam tai mat ai, hkawhkam. Bai matsan ai wa rai nga, shi wa mung, shi ma ten kaw na si shakram kau ta ai da. Shi hpaji sa sharin ai, lauban kasha ni hte rau hpaji sa sharin ai. Shi mung, lauban kasha ni gaw muk mari sha ai, mawdaw kaja jawn ai, shi gaw hpa n lu jawn ai, jawng shabrai pyi naw, atsawm n lu jaw ai, rai jam jaw ai. Shaloi, shi nu gaw shi hpe laika ga si langai mi tsun kau da ai. Dai ga si gaw grai manu dan ai. Okay. Dai ha shi kanu gaw shi kasha hpe tsun ai. Anu e, masha ni gaw lauban kasha hkrai hkrai hpaji chye ai ni, ngai gaw matsan ai, nye wa wa mung n nga ai, ngai a hpaji sharin nga ai. Anu e, myit kaji ai, myit daw ai myit ni pru wa mayu ai. Rai timung, shi nu gaw shi kasha Napoleon hpe kaning nga ga tsun ai? Kaning re ga tsun ai ta nga yang, ngai sha e, nang matsan ai ngu nna set kawp myit hkum kaji u. Lu su lauban ai kun dinghku hta e galoi mung hero n paw pru ai. Chye na ai kun? Lu su lauban lam shagu hkum zup ai kun dinghku hta e, lam shagu hpring zup ai lu su lauban ai kun dinghku kaw galoi mung ning a hka ngu na hero, Jinghpaw ga hku tu ye kau, hero n paw ai, n paw pru ai. Matsan ai gaw, nang awng dang nan, awng dang mai ai myit masin pru wa na matu re. Matsan ai ngu na set kawp myit hkum kaji u. Dai zawn e, lam shagu hpring zup ai lauban lu su ai ni, dai zawn e kun dinghku gaw hero, tu ye kau, kai ning tawn ai masha galoi n paw pru ai. Laika hti ai lam gaw kaja dik htum ai manang re, laika law law hti u ngai sha e. Shi kanu gaw, shi kasha Napoleon, matsan chyare rai di jawng lung taw nga ai, shi kasha Napoleon hpe dai zawn re letter, dai zawn re ka shagun dat, ka, laika shagun dat ya ai. Dai laika langai a n-gun de, re ai, nye nu tsun ai ni nga ai. Dai shani kaw na shi myit masin, awng dang nan, chyeju de hkan tsun yu ga, awng dang nan, awng dang wa na myit masin, awng dang nan, awng dang wa na myit masin hpe shi lu la ai. Kaning re ai majaw ta, yak hkak ai hpe jai lang nna, jam jau ai, matsan ai, ning re ai a majaw, shi a myit masin wa ja wa ai, hkam kaja wa ai. Dai majaw, dai ni anhte ramma ni ma, ya yan gaw yak hkak ai lam ni nga na re, jam jau ai lam ni, i, amyu myu a majaw nga na re, ning re lam ni gaw anhte hpa baw byin na matu re ta, myit masin hkam kaja wa na matu rai nga ai. Awng dang nan, awng dang wa na myit masin madu lu na matu rai nga ai ngu, dai ni na myit n-gun mungga mai lecture hpe, ndai daram mi garan kachyan mayu ai, yawng hkra madat hkam la ya ai majaw, ndai hku ra rawng gawng kya lam ni grai law nga timung, shang lawm ya ai, madat hkam la ya ai majaw, yawng hpe grai chyeju dum ai re, du wa na bat hta bai hkrum ga. Ya na zawn anhte hpe grai ahkyak ai, anhte myit masin de seng ai, mungga, rai nga timung, mai le sha hpe tsun ya ai, sara Suhpum Awng Seng ni hpe grai chyeju dum ai hku re, kaja gaw i anhte gaw ja ai myit nga ra i, dai majaw ning re tsun ya mungga dat la lu ai yawng hte mung i, ndai mungga marang e i, yak hkak ai kaw hang nga n re sha, anhte nawku hpung de i, ya nan zawn e anhte ramma, anhte Wunpawng ramma i ning re, hpawng galaw taw nga ai anhte ramma ni i, matut mahkai na, shada karum shingtau la hku na, mungga madat hkam la ai zawn e i, lamang ni gaw shang lawm na, zawn yawng hte i n-gun lu ai hte, kawi tsap chye ai ramma ni, ningtawn ai ramma ni tai wa na ngu na kam ai law, ndai ten hta ngai chyi mi shana mayu ai i. Ndai gaw ya anhte bat shagu i, anhte ndai, anhte bat shagu, shana shagu i, ndai Jinghpaw lamang galaw nga ma nga i, anhte gaw ndai lamang ndai mung i, ya anhte galaw taw nga ramma lamang ngu mung, ndai anhte Jinghpaw ndai nawku hpung kaw na i yu hkrat wa ai lam re le i, dai majaw anhte gaw ya, ndai hku nawku hpung kaw na lam tsun ai majaw ni e, ramma ni kanawn mazum, ramma ni ya na yawng hkyen taw nga ramma ni, myit ru myit tsang taw nga ramma ni, ya na zawn i, yak hkak ai ten hta n-gun la let, nawku hpung de rau n-gun la lu na matu i, ya na zawn galaw ai lam rai nga ai. Ya anhte shana shagu ma yin nhku mungga tsun ai lam nga i, ya na Jinghpaw lamang ma shana shagu nhku mungga tsun ai lam nga ai, yawng hte i shang lawm na n-gun la mai i, ndai poster la ka la hte maren, 6,000 kaw na 7,000 hta i, galoi ma shana shagu, 5 ya shani kaw na 9 ya shani du hkra, Jinghpaw lamang nga ai ngu. Matut na ya anhte na ndai lamang i, ndai lamang mung, laban shani i, laban shani shana de, 4,000 jen gaw, galoi ma i, galaw na aten masat da hku re, dai majaw yawng shang lawm lu na matu, hpang na bat hkani ma i yawng hkrum tsup lu na matu, matut na shang lawm na matu i, saw shaga mayu hku re. Dang ya anhte na aten hpe hpungdim kyu hpyi ya na matu, anhte sara Suhpum Awng Seng Li hpe saw shaga ai law, ten jaw ai law. Myit masin langai hte sha rau kyu hpyi la ga. Mani dai ni htawm hpang prat dingsa n galai shai, anhte shinggyim masha ni hpe galoi mung tsawra n jin ai, chyalum chyahtai, chyalai chyahtum, grau htum ai Wa Karai Kasang e, na a chyeju hpe shakawn ga ai. Ning rai yak hkak jam jau ai, mungkan ting jam jau, kyin kadau taw ai aten ladaw rai timung, dai ni anhte amyu sha ni hpe ning ndai hku asak hkrung na matu, hta n-ga ndai zawn e myit n-gun mungga madat hkam la na matu lamang, anhte Jinghpaw Wunpawng ramma ni a zup hpawng ai Kachin Youth Fellowship galaw na ahkying aten chyeju jaw ya ai Wa e, na a chyeju hpe shakawn ga ai law. Ndai gaw shang lawm ai, ap nawng shang lawm ai anhte ramma langai hpra hte a ntsa nang wa matut na chyeju jahpring ya rit law. Ndai lamang a ntsa rai nang wa chyeju jahpring la ya rit, matsan dum la ya rit. Wa Karai Kasang e, dai ni ndai zawn lamang jaw ya majaw chyeju shakawn ga ai. Anhte hpe hkye la hkrang la ai dai Nazaret wa Madu Yesu mying ningsang hpe gang nna chyeju shakawn let kyu hpyi ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Nang hpe chyeju kaba sai. Shana ra lam ni langai mi malap kaw na i, matut na ya ndai poster madun da hte maren ni, anhte na Myen hku na gaw sit hkun a nga i, ndai online camp nga i, ndai camp gaw 19 ya kaw na 25 ya shani du hkra re i, ndai anhte na ndai America kaw na i, woi awn na galaw ai hku re, yawng i, ndai kaw ma shang lawm na matu saw shaga mayu hku re, yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Anhte na lamang gaw, dai ni gaw ndai ram sha re law, hpang na bat bai hkrum tsup lu na matu saw shaga law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.